Vakna átta fresh, fresh. Flottur skorinn og sólbrúð. Tek nokkrar armbeigjur, fæ mér ávext og jógúrt. Fer í vinnuna í snatró, svo í vinnustaðapartí. Drek fjóra læt, bjóra og svo beint heim í taxi. Vakna tíu, fresh, fresh. Svo ég er sáttu við mitt. Er að meta blanda mér í drikk, djöfusins flip. Kíkja á austur með Mikka og ég er komin með buss. Hef aldrei drukkið tvo dag í röð, djöfusins fjör. Jú, þetta er gaman mitt í mann. Já, ég veit það. Akkur erum við gert það að djama? Ég segi það. Þetta er að skemmtrasta sem ég gert gæðið lengi mann. Ég verður til að djama okkur með einasta deg. Það er djama í kvöld og það er djama á morgun. Og ekki á morgun heldur hinn og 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 hinn. Það er djama í kvöld og það er djama á morgun. Og ekki á morgun heldur hinn og hinn og hinn og hinn. Djama í kvöld, djama í kvöld, djama í, djama í, djama í kvöld. Og hinn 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 og hinn. Hvað er gangi að þinni? Láttum við frið, ég er á klóstinu. Vakna þrjú, fresh, fresh. Hvort er nótt eða dagur, djamdagur. 31, djöfull er ég flippaður. Gríp flöska veðan blöndu og ég væti í hvergunu. Dans á heitustu klúbónum, með heitustu stelpónum. Vakna ekki, fresh, fresh. Því ég fór ekki að sofa, hvar er ég? Temmilega minimal í sporstofa. Þarf að þjóta því að það er partí hjá honum. Mikka, hef ég gaman því að við ætlum að dansa opið. Veitum hvað er í gangi hérna? Þráinn, hérna, ætlum ekki að setja þess bara. Veitum þú að það er mér í símann að vera í partí? Sestu bara með þér. Veitum okkur er mamma og pappi hérna? Okkur langaði bara aðeins að tala við þig áfengisneysluna þína. Ha? Okkur finnst þú bara búin að missa stjórn á þessu. Þú ert bara, þetta er bara algjörlega komið. Ertu ekki að fá okkur djók í mér? Mikki, hringdu í mömmu mína. Ertu rólegur? Ég elska þig. Við elskum þig Þráinn. Ég er ekki að meika þetta sko. Við elskum þig öll. Við getum ekki hort upp á því drepa þig svona. Ég er ekkert að fá okkur drepa með alla. Bara að djamma. Þú ert ekkert aðeins að djamma. Ég er ekki með að sjá því í mánu. Og hvað? Ætlið þið bara öll að koma þetta saman og ráðast á mig? Veistu hvað ertu að særa mig mikið? Já, hefur eitthvað að hugsa út í það? Mamma. Þráinn, þú ert að drepa mig! Ég elska þig, þú ert að drepa mig! Frá því alla hringdi þegar ég ekki geta sofið, ég hef ekki geta, ekki mæti vinnur, ég bara... Mamma, ég meika þetta ekki. Þráinn, sestu maður, við þurfum að tala þetta. Ég verð að fara. Þráinn, ekki fara. Ég bara höndla þetta ekki. Ég elska þig. Það er djam í kvöld og það er djam á morgun. Og ekki á morgun heldur hinn og hinn og hinn og hinn. Djam í kvöld, djam í kvöld, djam í, djam í, djam í kvöld. Og hinn og hinn og hinn og hinn. Ég vakna fimm, því ruslakompun á prikinu segist hafa verið rændur. En það er bara í þykjustu, vakna tólf, ég bara dottað í augnablik í algjöru flippi. Ég prófa að sprauta mig, vakna tíu, þeir reyndar í fanga klefa, vantar á mig höndina. Djöfisins leiðindi. Vakna þrjú, þó ég er... Hey! Þetta er hættur að djabba það. Hey! Það er að ykkur. Það er ekki að djabba í kvöld. Hey! Bara fóðið sopa, please. Tekjum nokkuð mikka. Það er djabba í kvöld og það er djabba á morgun. Og ekki á morgun heldur hinn og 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 hinn. Það er djabba í kvöld og það er djabba á morgun. Og ekki á morgun heldur hinn og hinn.